mani onde nan surang kami pulang ke bako bacando kuat tunggang kanasi anak mama pilihan mande yonan kami mande unjuakan denai tarimo oi kandung pintuan mama sakit jo sanang pulang ke bako denai tarimo pulang ke bako sahabat nasero banyak usahaku denai tarimo indah bapiti dihidangkan juo usah baragi malah denai enak manarimo anak mama pilihan mande yonan kame mande unjuakan denai tarimo oi kandung pintuan mama sakit jo sanang pulang ke bako denai tarimo nan sambo gadang ragu mamilih denai jadinya nan surang mani onde nan surang kame pulang ke bako bacando kuah tunggang kanasi pulang ke bako sahabat nasero banyak usahaku denai tarimo indah prakiti dihidangkan juo usah baragi malah denai dan menarimo anak mama pilihan mande yonan kame mande unjuakan denai tarimo oi kandung pintuan mama sakit jo sanang pulang ke bako denai tarimo denai tarimo oi kandung pintuan mama